Ia whamalo atu lava I le malo le tatou na working nei tonu tatou plokalama I tonu nei na works e YouTube ma le Facebook ma lua ainga ma wou ia mumo lava o tatou whaftai le iluma o le atua lo tatou tamau tatou au lia maile nei aso manuia ma le aso fia ia o le aso nei o Disema e valu lua fesfu ma le valu ia o le autua o le tatou launga le nei aso o le olanga whare unga ali o le wha umatu le o le tatou launga vai aso tua na ile nga wha moto sia o na ua whale tonu tatou camera ia o le tusia e feso e lima alona whai upo e luas fuma le tonu tatou wa mata mai la le whai upo e luas fuma lima le o langa whale urunga li au tua le tatou launga e feso e lima le whai upo e luas fuma lima o tau tane ia o tau alalofa atu ia o tau lava va whapei o ke riso foi o na alofa mai e kalesia ma fo ina mai o ia e whai mo na sui whai upalu ono ina ia whapaia ina ai ina ua whamamaina i le whaata ele ina i le vai a toa ma le upu so o lea la e se ai le translating a le whai upu le luono se le translating o le lomingo folea while there's out in the New King James that that Jesus might sanctify and cleanse our wife with the washing of water by the word so if I may let us pa ia vasamua fata ele ina ele vai a toa ma le upu ele mama se si se vai e mama le upu so au ese la le upu nga le a toa ma le ma ai fata ai fa pera ai sui le fata ele ina i le vai mai le upu fa sa unga la ea a wai le mama se si se vai e mama le upu amen o le upu e mama luai tatou e fata ele ina i tatou fa mamai o tatou loto mamai o tatou tino awa ele mau nga ele mamai i le vai ele papala i tatou tino paula vanga me mamai le vai amen ai le mamai o tatou loto mo tatou nganga mo tatou mafafau amen o le upu o le tua e fata ele nai tatou e mamai tatou to le fa mai le luono ina ia whapaia ina ai e Yesu o tatou wa va ina ua whaamamaina i le whatae le ina le vai mai le upu amen wa mai e alofa Yesu i le mai i tane i alofa i la wa va whapei o na alofa mai Yesu i le e kalesia mau mai la na upu i le e kalesia so o le alofa i le tane i lana va ia alofa i lana va bei o na alofa mai Yesu i le ekalesia mau maila na upu le ekalesia so o le upu a Yesu i te tonu i tane ina ia alofa i ia tatou wa va amen a fai e tatou wa lofa ia tatou wa va o le malosi fo i leo tatou toalua o a tatou toalua o le fia fo i leo tatou toalua awa a maua e o tatou toalua le nei alofa mai lana tane a maua le avale nei alofa mai le tane o le fia fo ina ma le malosi o le fine e tausi lo na ainga mina ia i loa mai e tane le alofa o le atua mai lana ava amen awa fe meltu se fata o to le ua maua le ava ua maua ia le mele lei ma le alofa mai le atua. By those who find wives will find the good thing and the love, find the favorite and the love from the Lord.
Amen. So o lea lofa le ainga. E a mai le fafine. Amen. So a malosi. A malosi ma fia tatu wava. O le malosi fo i leo le fine. Faali mai le lofa o le tua. Te tonu o tatu wainga. O le mawaa fo i leo se ainga. A walo fausia. I lunga le upo le tua. So e a mata maltani. Ia lofa i tatu wava. A wai tatu o le ulu ia. O tatu wainga. O Yesu o le ulu o le talesia. Au tātou o tino umai tātou o lana e kalesia. O lo o ia soaswani mai foi i tāne. Ina ia whaataele ina i lātou lava ava i le upu. Amen. I le upu. O le upu o le alofa. O le alofa ia tātou ava. O le alofa ia tātou ava. Ina ia whaali mai le alofa le o le atua mai le ava. Amen. Awa o le fine o yei le alofa o le atua ina ia maua. Ele ainga se malosi bole e kalesia ale atua. Amen. Awa afia le fine o le manuia fo i leo se ainga. Aita le fine e lo ai fo i le leanga o tamalo. Awa o tamalo e te tau o na alofa i lon tōrua. O le malosi o lon tōrua. O le alofa le o lon tane. Amen. E malosi ai tōrua. Lona tōrua. E malosi ai lona tōrua faali mai. A malosi le fine vai le manai se manai o le ainga. Malosi ma le fia wala e lo fatu lona tane ia te ia. Fai upe lua fumalfitu. Ina ia na tuina atu o ia te ia. Ele e kare sia matango fie lava. Te fai tawatu. Ina ia na tuina atu o ia te ia. Ole e kale sia matango fie lava. Ele aiso na rila. Po se manumi. Po se tasi mea whapena. Aia pa ia. Ma ia le po na. Amen. So, ina ia pa ia tatou a vā ma le po na. Wai pēr whai mai Yesu. Na tuina atu e ia lo na lofa. Na maliu ma toi tū mole e kale sia. Mo i tātou. Amen. So i whapena fo i tātou i o tātou taito alua. I tātou alo lofa i a tātou taito alua. I le upu o le atua. Amen. E le haise po nā, le haise manu minumi o iai. Just tell a wife that you are beautiful. You are beautiful. You look good. Every day, even the faise mea ai, the faise kuka, po le alava le mana o le taste on mea ai, just say that, oh, this is taste so good. Mana o le mea ai, amen. Fa malosi a tatou tōlua, fa fia a tatou tōlua. Amen. Glory to God. Ia whai upe lo vanu. O lo fa pena o le tātou o nā lofa o tāne. O lo fa pea o le tātou o nā lofa o tāne. O lo fa pea o le tātou o nā lofa o tāne. Ia lato lava a vā. Fa peo lo na lava tino. O lea lofa i lana lava a vā. O loa lofa o ia te ia lava. Amen. Awa o le tino tane. O tino fo i leo le a vā. O le tino le a vā. O le tino fo i leo tane. Amen. Awa na fausia eva i le iwi aso o atamu. So we are become one. So le sau le tusia a ma rekos fulua. Mai o leo whatasia le atua. E le mwhai se tasi o le toi whatea ina. Amen. E le mwhai se tasi o le toi whatea ina. So le mea lea, i e tātou tū mawai lungo le upo le tua. Tū mau lungo le upo le tua. So o le whai upo o lua iwa. A wae lea i lava se tasi e ita i lona lava tino. Ai pe tai, nā te whawhanga, ma tausi atu i ai whapeo ke wiso fo i on tausi i le kalesia. So whai mai o tāne o tino leo le avā, o tino leo tāne. So tāne teu o tatou tino mo tatou avā, ina ia mana o ali tatou avā.
so tava teu tau tino mo au tau tane ina ratu le mana o tau tane e me a wa tino tasi I will fire upule oh if you don't like it that's the door it's open right there yeah it linga up dia ngai ainga amen e fa malosi lo to lua fa malosi lo tane e fa malosi tato fa malosi fo ia tato wa va awa or fio le va tato te loa ai le lofa le tua tonu o tato wa inga a tato a yai le lofa na le tua tonu wa inga le malosi fo ile se ainga so e mata mai lava tani fata ele le wa lo to lua ile upo le tua le al fata ile ngana o le lofa ila wa va fa pe na lofa i te viso ile kalesia awa mawele fine le lofa na o na mawele le fine fia ma le malosi a mawele fine fia ma le malosi o le ilo atua le lofa na le atua i tonu le ainga amen e mawalo le ainga le lofa na mai le ava o le vaile se malosi o le ainga malosi o le ainga i lunga o le atua o le leifo ia o e kalesia awa o ainga o le ulu ia mataitai o e kalesia amen feu patolus fulu awa i tu tino awa o i tu lava i tatou o lon tino so tatou umalava o i tu umalava tino Yesu Keriso o le mea le e tu ai e le tama e le tane o lona tama ma lona tina ai fatasi ma lana va a ona ave ai leo i la ua o le tino e tasi amen ona ave ai leo i la ua o le tino e tasi o mele la te le nganu fa Samoa i tato mulmuli la fionga pa ia le tua fa mai feu pato tasi o le mea lea e tu ua ai el tane lona tama ma lona tina ai fatasi ma lana va e le fai mai fatasi ma lana va ma le ainga o lana va ma lona tama ma lona tina ma lana whanau le ai whapolonga ia te ia le ai fai mai fatasi ma lau a vana o e lava ma lau a va tele ainga ala tele ainga le yanga i nei aso o na o matua o ava matua o tani foso atu fa fia pule o fa le yanga fa polonga sta maloa po si fine fa maltu spaia o le fa polonga e maua ia el polonga amen mai o le fa polonga atu se tasia e maua fo ia el polonga o le fa masino atu se tasia e maua fo ia el fa masinonga e tonu ma fa masinonga pe ona ia fa masino atu ai la tangata mai au te whamsino atu o wai whamsino ina mai ai oi. Au te whapolonga atu o wai whapolonga ina mai ai oi. Amen. So, o na o tane mali whawhine, a mana o li lei so wainga, o na o oe mlo to lua. Amen. Ia o lenga nu whasa mua pe datu matani ai, o le tausi, e leisi mea o lea ngai, tausi, whanau matua, e leisi mea lea ngai, o le whamaltus pai e tatu ava, mamtau, i tatou ava i tatou tina ma tatou tamā i le tausi ia tamā ma tina aua le whapolonga tamā i tamāloa po le whawhine amen aua nei whapolonga lava se tasi aua le silfia mai le atua mea umlava aua o taane o le uluia o lona ava o le uluia o lona ainga o le uluia o lona ainga e leo se mother-in-law e le se father-in-law sister, or brother, or friend, or anybody else. The man is the head of all families. Amen? Mo mai. Ia, o le peuto lua, o le mea lilo ta ua tele le nei, a o te tala ina atu nei e winga ia Keriso, a toa male e kale sia, a o tou ia tasi o tou ma lofa i lana lava va pei o na ia lofa fa pei o ia lava ia te ia o whawhino foi ia ava o ia i lana tane so ma ia lofa tane i lana va pei o ia lava i lona ia lava tino fa pei o ia lava i lona lava tino o le whawhino foi ia ava o ia i lana lava tane. So ia ava i le ulu o le ainga. A wa e boa mai ai
le alofa le faatailega lea i le alofa e mo mai ai le alofa lea i le i tolua e malosi ai le tolua ona maua mafālia mai ai lea o le alofa le mai le fafine it's like a recycle kind of thing so e amata ma le tane o lo ia le ulo o le kalesia e mai le upu o le tua so o le upu lea o le alofa le tane i le fafine amen o le alofa ele se alofa o le tua o le upu o le tua i te tonu o tane wa mai ai le alofa le tane i le fafine wa Jesus love your wife like Jesus loved the church so o le upu i te tonu o tane o le upu i te tonu o tane o le upu i te tonu o tane wa tupu ai a waita tonu ia Yesu Keriso fatua tua tane ia Yesu Keriso pe o se whaingo se a la vai faatumuina i tane i le nganga pa ia o le atua awa o fua o le nganga pa ia le isi le fua o le nganga pa ia o le alofa amen o le alofa so o le alofa lea e faatumu e faataeleina mai ai e le tane le fafine i le upu o le atua wa alofa mai ai tane i lan tolua so le alofa la le matane le tolua le alofa le matane le tolua e malosi ai le ava toe fia ai le ava amen loto fia ai le ava ona faali mai lea i le fafine le alofa le o le atua i te tonu le ainga atua le alofa la lea e malosi ai se ainga e malosi ai le ainga i lungo le upu o le atua e malosi ai le ainga i lungo le upu o le atua awa a le fia le fafine e le fia atoa fo i le ainga a fia le fafine e fia atoa fo i le ainga amen so ta maloa i le fafine i le ainga le alofa Yesu le upu ta maloa le uno le ainga ta maloa le upu le fine i le alofa i le fine o le fafine faali mai le alofa o le tua le malosi le o le ainga mo mai amen ya manai le fapulanga le mai le nganga pa ia ya tatou glory to God so le matai o e fitu wa tangata e fausia lo le fale lungo le ngiongi tatou faitau atu iai matai o e fitu faupelu o fa faupelu o fa te o atu lua suma le vali so te le lavo le message of tatou salo foi fa umatu i le vai aso ma sai o fitu faupelu o fa fitu faupelu o fa ule nei ai se whaalongo ia upu nei ma whaia ia o te whaatusa na o te whaatusa ina o ia i le tangata poto wana whaia lona whale i lunga o le papa o le tō mai leo wanga o mai foi ta whenga wangi mai foi matangi o pēsia mai i lea whale ai le i pau lava ia a wā ua whāwaina i lunga o le papa le upu lea le atua whāwainga ai o tātou wāinga po le a lava le whale ianga mai e tangata e ala nanga le anga mai tangata i a inga i o tātou wāinga a waile maua mea tātou te maua o loto fia o loto mama i le aima se mea kia ai pea whale ianga mai i le vai ai i le whaleanga mai. Tō whai mai paulo lo vai o lo malosi lea, e a tide lo malosi. So o le whaleanga mai e a tide lo tātou malosi. So wa a vai whaleanga mai, e a tide whaleanga mai, so a wha malosi le whaleanga mai. A waianga whaleanga mai tangata o le nelo langi. Ono le maua o meo lo tātou maua, ono lo le anga o loto, mai si lava mau mea whai mai Yesu e vai titi e vai tele fai toa tele tangata e o ai o no leanga tele foi tangata e pau u o no whaleanga mai
ai vai titi fai toa tau atu le ola. O Yesu ke riso lea. Fe mai o te lau tu se salama o e lau mai le tua lau ai luma o e. E tatu ia te oi. So Paula o tatou mea tatou weapon e fai ei, or forgive them, pray for them. Forgive and pray for them, because that's what the Bible says. Forgive and pray for them. If we have that in our heart, God will bless us every day. Po fea lava me tatou te oi ai, tatou te manuia mai le tua. Ma losi fo i leo tatou wa inga wa le fau sia i mua le upo le tua. Po le angi mai o whale anga al fili, e le whai o na pa uai. Amen. Ia masalo o le a whau mai nātu tatou la unga i lewa i aso a sau. Vai mānai a fo i le isi whai upu i ea watu le vai aso leo le a sau. Amen. Ya umi foi the message. Ya o le whalongolongo mai foi leo tangata. Amen. Be strong. Man, be strong. Be bold. Be brave. Have courage. Don't let Satan stop you from fulfilling God's will in your heart. Amen. Ya whaftai le tua I lau o fionga pa ia, whamanuia ai ngā uma lo whanongolongo mai, mataria lau o pule tua lo ta mao I lang. Pui o la tō a inga o malawa I lo alofa ma lo wanga lei. O e fōi o lo le ta tonu I a te oe le tua, I a lo whafsoa swani mtaitai na mai la tō, I lo mana lo nganga pa ia, ina ia lātou talia Yesu e avea mo lātou alii ma lātou whaola ina ia lātou maua le saolotonga mai le anga sala ma pua ngā le atua lo mātou te māuna o e tō tasi ma whaia o na suia tangata le o mātou te whawhitai atu ai lau whaotanga siri lava o na o loa lofa mai le nei no langi me e fōi mai Yesu ke riso lo alo pele tō tasi na maliu ma to tu mo mātou se whanau ang sala whawhetai le atua lo mātou te mao lang. In Jesus' name, amen and amen.